Маған іштіңе керек емес, маған іштіңе қызық емес. Ештің етпес, бастан ештің етпес, басты шабыт кетпес. Түсінсей, кен келес, кім келес, бәрін өзің білесің, God bless. Қыздың вайп керс, шысын тіліңе терскен. Бізді жамандысаң, күліп амандысат, не үшін араласат. Бетінді азанымас, жұмысың болмасын. Телефон күлче мазамды алмасын, қалы кет иылымас. Мен шарапсыз маспын, өз ісімде аспын, менің стилім тасқын. Шаман келсе менен асқын, өмір әлі алдыда, жаспын. Әрі қарай қадам бастым, қазір бай гайз көру дәстүр. Баспын. Ақша қарындастар бәрі бар, атақ алтындастар бәрі бар. Ел даралайды қаңғы бастар, бізде бәрі бар, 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 бізде бәрі бар. Біз үшін уайымдама, бізде бәрі бар. Қалтада бәрін емдейтіндері бар. Бәрін ибаратта сатаж көрсет бәрін вандыр. Қасымда кілең дарындылар, астында ұшатын кілем ягуар. Не хауар, жоза хауатыр, менің уақытым да батыр. Аузың жабатыр, бізде бәрі бар. Микрофонда бай гайз тағылар, как будто жануар. Бізді танып ал, артымда қалдың ал. Қыздарға бермейміз қалмалы, не істейсің ал? Әкесінің машинасына мініп ап, мамасының ақшасына тынып ап. Ой бой, маған әңгіме айтады ма, миым дейді меш, бізде бәрі бар. Әкесінің машинасына мініп ап.